Horas madihita saluhutna. Dihamu amanami inanami dohot di hita saluhutna nadong di gerejon. Suang songoni nang akka di bekas tabi pihita. Naing mulat nama pamujion tukarni amatta pardengkan basai. Tapa hohoma, tapa sada marohatta. Tapuk kama perminggota. Memuji Tuhatta marhite edde sian nomor 125 ayat sada sahat rodi ayat tulu. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni toddi porbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah. Yang goharak partigori mangulu do binahen ni parsihohotna marhaporseaon. Alai anggo diharak parjahat dang adong hasonangan. Haleluya. Martangi yang mahida. Ale Tuhan debata pargugu naswatu dusan. Sailehon jala patubu ma dihami haporseaon nasitong. Tabay ma haporseaon nami ganupari. Asalam tugu. Lehon ma dihami holong ni roha naso marpangasi. Asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pikirimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami mabayan lomo ni rohami. Sayo loy mapangiduan nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tatangihon ma patik ni debata, patik paupaton dohot lapatanna, patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, dinawono mari ma ulahamu nasa si ulonmu, alai anggo ari papituhoni, ari parajanan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahammu, ro di pangisi ni hutani halape na mangibati hutam. Ai di nauno mari do di toppa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di maheni do ubahin na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari parajanan nai, jala di parabadi ai. Dia do lapatan ni oddo ikut di habiari rohatta de bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tuis rohatta di ajar nasian hata ni de bata ikon badiado hata ni de bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tu mangihon dohot mangguruhon atong rak mangidoguku mahita sian de bata laho mangulahon nahobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, saya para gugui mahami, mangulahon nau bartu patikmi. Amin. Tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di julum martangiang tuho, ndada mangasahon hati koran nami, na mangasahon asini roham na godangido, say asi maroham midasadok bangso nami, sesama dosa nami sa luhut na, say sungguli marohanami, asamu baroha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Tabi gima baga-baga taringo tu hasesan ni dosatta. Songonod do hata ni Tuhan Jahoba. Nung nga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuahu ay ahu do si paluaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin.
tabigi mahatani debata turpuk ni ari mingguan. Ima dinatar surat di Job biddu tulu pulalu, mamuka mesian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Job biddu tulu pulalu ayat sada sahat rodi ayat 10 sada, tajahama marsikat soring. Dungi Roma alus ni jahuba tu si Job marhite sian haba-haba nin nama. Uahoho si magoting musongon bawa ay adong do nanaing sukunok kutuho asaho nian mangajari ahu. Ise hulaning mabahen suhat-suhat na najulu peak boto omudoi manang ise ulaning pagistang hotang pamulak di atasna. Ujurap mamuji-muji ahu akka bitang si dongdong jara marulup-ulup sude anak ni debata. Uju ahu majadihon ubun bahen pahianna dohot hahulomon bahen lilitna. Laos hudokma itap nyon doho jadiro jaladang jadi salpuanmu ikut disoddo sulon gusang-gusang ni akka galubangmu ido sahatna martua do akan atau mangihon hatan di debata jala na upiopsa. Amin. Taha tidakkun maha porsiaw tay sungon na hinatidakkun ni dong atta saha porsiaw di sadok portibion rap mahitamandok ahu porsea ido ama pargugu na sumatudusan na tumo palangit do tano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siaton di porbadia andorang suhabubuhan ido to hatta matuman na birnit di banguhuman silatus nama te terpajal do ibana di hau pinursidang na tua no turu dengge tanam na mulak mangulu di are patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu syamun dia bata Jahuba amanai pargugu naswa tudusani di sima ibana pema mulak sugo tu tanon manguhumi halat na mangulu dot namate
ahu porsea di tonde porbadia jangan adong sada huria nambadia huria hatopan harap Kristen akan nambadia doh dihasisan dusa doh dihatai namandok mula mangulu sogo daging ni harat nang mate doh dihanguluan nasora sudah amin. Tikting masa di Minggu Patuluhon, Dung Trinitatis, 20 Juni 2021. Perjulu, tema Minggu. Guarni Minggu ta sadarion, ima Minggu Patuluhon Dung Trinitatis, dohot tema Pakobasion Nago Kolong. 2. Dagdanak Nasorang. Nadiari Senin, 14 Juni 2021, di basa-basa tuata do sada dana boru di keluarga Niamata, Haryanto, Daniel Sagala, Inata, Haryani Boru Manalu. Inganan Nasida, Jalan Turi 2, Beji Timur, NIR 1847, kelompok Kapernaun. 2. Nadiari Kamis, 17 Juni 2021, di basa-basa tuata do sada dana boru di keluarga Niamata, Berkat Putra Sianipar, Inata, Gusnawanti, Boru Simanjuntak. Inganan Nasida, Villa Mutiara, Blok E, 11, Depok, NIR 1610 kelompok Judea. Hipas do danahi, songoni nang natorasna. Patuluhon, nanaing marbagas. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma, Andreas Billy Graham Haryanja, anak ni Amata, Johnson Perlindungan Haryanja, Tubuh ni Nata, Lamtiar Baginna Ria Boru Hutagalung, Ruasni HKBP Depok Sada. Dohot Orwana, Ivo Alnora Boru Hutauruk, Boru ni Amata, Jauntor Hutauruk, Tubuh ni Inata, Situa Dosma Boru Siaturi, Ruasni GKPS Petumbukan Resort Galang. Pamasu-masu di hari Jumat 25 Juni 2021 di HKBP Depok Sada. 2. Titing Parjulu. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma siluam sagala pakpahan anak Niamata situa sotarduga pakpahan SAP Tubuh Ninata Ha Boru Tabunan Ruasni GKPI Cipayung. Dohot Orwana Elizabeth Margareta Boru Sinaga, Boru ni Amata, S. Sinaga, Inata, N. Boru Silain, Ruasni HKBP Depok Sada. Pamasu-masu di hari Sabtu 10 Juli 2021 di HKBP Depok Sada. Paupaton, Ruas Nagok. Mamuka Sadarion, Minggu 20 Juni 2021, Gabe Ruas Nagok di HKBP Depok Sada ma keluarga Nyonya J. Sibajutak, Boru Marpaung, Rabdohot 2 Dagdanak. Inganan Nasida, Kapling DKI, Jalan Purwa Opat, nomor 24, Jakarta Selatan, kelompok Walu Manang kelompok Judea. Pinangido Asa Jongjong Mahamu di Inganan Muna. Melete. Palimaon, Ruas Nataba. Mamuka Sadarion, Minggu 20 Juni 2021, Gabe Ruas di HKBP Depok Sadama, keluarga ni Amata, Edward Juna Simangusong, Inata, Larisma Priska Portunadia, Boru Simatupang. Inganan Nasida, Jalan Arif Rahman Hakim, Gang M. Assalam, nomor 10, Kemiri Muka, NIR 1100 Walu, kelompok Kapernaun. Pinangidu Asa Jongjong ma hamu di Nganam Muna. Malete. Paunopon pasahat ulos hatuan 70 tahun.
Di hari Minggu 27 Juni 2021, permingguan pukul 10, patupaon ni huriatta do pasahat ulos tus ruas naung marumur 70 tahun di tanggal 27 Juni 2021. Tua manami inanami ruas ni huriatta nanaing majalo ulos 70 tahun asa bui pasahat ton tuganup situa di kelompok partangian nabi. Papituhon Parguru Malua angkatan tahun 2020-2021. Di hari Minggu 27 Juni 2021 pukul 10.04 WIB patupaon nado ujian tulisan tu akka dakdanak Parguru Malua angkatan tahun 2020-2021 maringanan di gereja. Pawaluhon Panitia Pesta Gautilon do tahun pemberdayaan HKBP Depok Sada tahun 2021. Di hari Sadarion, Minggu 20 Juni 2021, di permingguan pukul 10, patupaon ni huriatta do pelantikan Panitia Pesta Gautilon do tahun pemberdayaan HKBP Depok Sada tahun 2021. Rapat Panitia Pesta Gautilon do tahun pemberdayaan HKBP Depok Sada tahun 2021, patupaonna di hari Kamis 24 Juni 2021 pukul 10 siawib. Maringanan di GSG lantai 1, Tik Tingomma Nagabe undangan resmi. Pasiahon, Partangiangan Parhalado dohot keluarga. Di hari Senin 21 Juni 2021, pukul 10 WIB, patupaon nado Partangiangan Parhalado rab dohot keluarga maringanan di gereja. Pasapuluhon, rapat rutin tim revisi SOP HKBP Depok Sada. Di hari Selasa 22 Juni 2021 pukul 10.06 WIB, patupaon nado rapat rutin tim revisi SOP HKBP Depok Sada maringanan di konsistori lantai 2. Pasapul sadahon, berita parhepengon. Mamuka hari Minggu 4 Juli 2021, berita parhepengon na jinalo ni huriatta marhite transfer bank tu rekening huria HKBP Depok Sada dohot setoran tunai marhite bendahara huria saat tu hari Jumat pukul 10.05 WIB di Titikom Mai di hari Mingguna. Najinalo ni huriatta dung partikiani di Titikom Ma tu hari Minggu na mangihut. Sosok hobar tu protokol kesehatan nama satikion di sosohot tu ganup ruas ni huriatta asa unang mabuan dadak nama rumur hurang sian 12 tahun tu parmingguan. Pasapul tuluon, dung sipul tiktingon, tabigema panorangion sian iana kota naposo bulung do mutu parheheon naposo bulung HKBP Depok Sada. Tikting naso jinahau dohot berita parhepengon tajahama di lembaran warta na pinarade ni huria dohot marhite WA Group di kelompok partangiat tabi. Songoni matikting masa di huriatta di bagasan mingguon, sai di pasu-pasu tuat tamai tau sangap di guarna. Shalom, Horas Amanginang, yang kami hormati Amang Pendeta Jackson Sirait STH, yang kami hormati Amanginang Parhalado HKBP Depok 1, yang kami cintai orang tua kami, dan yang kami kasihi teman-teman remaja dan aposo HKBP Depok 1. Puji dan syukur kepada Tuhan Yesus Kristus karena atas karunia-Nya kita masih dapat berkumpul di gereja ini untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Saya Daniel J. Lumbantoruan, mewakili Panitia Parheheon Remaja Naposo HKBP Depok 1, izinkan saya menjelaskan mengenai Parheheon Remaja Naposo HKBP Depok 1. Parheheon atau kebangkitan memiliki makna yang menunjukkan suatu kemenangan, peningkatan, pembaharuan dan keunggulan dari suatu usaha atau keadaan kekalahan hidup, kemalasan, keputusasaan, kegagalan dan disorientasi.
Pareheon harus dapat membangun citra dan fakta yang terus diperbarui bahwa remaja dan Naposo adalah tulang punggung HKBP yang setia dan mencintai Tuhan. Namun kondisi sekarang, tidak sedikit remaja dan Naposo memiliki makna dan fokus yang keliru dalam melayani Tuhan di HKBP. Sehingga pelayanan hanyalah sebuah program yang harus dijalankan dan semangat yang dihasilkan dalam setiap kegiatan gereja hanyalah semangat sesaat. Namun, tidak bangkit dan memberikan semangat di setiap pelayanan yang dikerjakan. Oleh sebab itu, momen Pareheon 2021 diharapkan dapat memberikan kepada remaja dan Naposo HKBP Depok 1 yang hadir peneguhan akan kebangkitan semangat melayani Tuhan di HKBP Depok 1, makna melayani Tuhan dalam segala aspek kehidupan remaja dan Naposo, dan pembaruan sejati dengan mengasihi Tuhan, diri sendiri, dan sesama. Pareheon Remaja dan Naposo 2001 mengambil tema Compassion in His Mission atau belas kasih dalam misi Allah dengan harapan agar remaja dan Naposo dapat menjadi saksi Kristus di dalam gereja HKBP Depok 1 melalui pemahaman yang baik mengenai belas kasih dan peneguhan dalam melayani Tuhan di HKBP Depok 1 dan dimanapun mereka berada. Kerinduan ini dicapai dengan pemahaman akan firman Tuhan dalam Matius 9 ayat 35 sampai 38. Selain itu, panitia juga mengadakan pertandingan charity, workshop, dan kebaktian rohani untuk semakin memperlengkapi remaja dan Naposo menjadi saksi Kristus di HKBP Depok 1 dan dimanapun mereka berada. Pelaksanaan Pareheon RN HKBP Depok 1 terdiri dalam beberapa rangkaian acara, yaitu pembukaan Pareheon yang dilaksanakan hari ini, tanggal 20 Juni 2021, yang dilanjutkan rangkaian kegiatan pra-Pareheon dimulai dari tanggal 10 hingga 31 Juli 2021, dan puncak Pareheon dilaksanakan pada tanggal 7 Agustus 2021, dan penutupan Pareheon dilaksanakan pada tanggal 8 Agustus 2021. Pelaksanaan Pareheon RN HKBP Depok 1 ini juga dilakukan dalam protokol kesehatan, antara lain pembatasan kehadiran, wajib mengisi self-assessment atau deklarasi kesehatan COVID-19, pemeriksaan suhu tubuh, dan wajib memakai masker, serta menjaga jarak dan mencuci tangan tentunya. Pra-Pareheon Remaja Naposo HKBP Depok 1 akan dilaksanakan pada tanggal 10 hingga 31 Juli 2021 dengan rangkaian pertandingan charity, yaitu Badminton Cup yang dilaksanakan pada 10 Juli, Futsal Cup pada tanggal 17 Juli, Basket Cup 18 Juli, desain logo RN HKBP Depok 1 pada 20 Juli 2021, Vokal Group Week yang dilaksanakan pada 20 Juli 2021, dan workshop dengan tema Compassion is a Verb akan dilaksanakan pada tanggal 31 Juli 2021. Puncak Pareheon sendiri akan dilaksanakan pada tanggal 7 Agustus 2021 dalam bentuk kegiatan kebaktian kebangkitan rohani dengan tema Compassion in His Mission dengan ayat Matius 9 ayat 35 hingga 38, dan akan dilanjutkan dengan acara perayaan. Acara ini akan dilakukan secara hybrid, jadi akan ada di gedung HKBP Depok 1 dan juga disiarkan secara online melalui YouTube dan Zoom. Dan pada tanggal 8 Agustusnya kita akan melaksanakan closing ceremony untuk acara Pareheon Remaja Naposo HKBP Depok 1 dalam kebaktian Minggu siang. Selain itu, Pareheon tahun ini juga memiliki misi, yaitu penggalangan dana untuk Panti Karya Hepata HKBP Lago Boti dan pengembangan pelayanan RN HKBP Depok 1 yang menjadi salah satu komitmen remaja Naposo untuk melakukan compassion atau belas kasih terhadap sesama dan juga untuk gereja. Panti Karya Hepata sendiri merupakan tempat pembinaan individu Amanginang dengan kebutuhan khusus, antara lain ada tunanetra, tunadaksa, tunagrahita, dan lainnya, di mana untuk berkarya demi kemuliaan nama Tuhan. Panti Karya Hepata berperan sebagai penggerak dan motivator program rehabilitasi bersumber daya masyarakat dengan memberikan fasilitas pendidikan formal, antara lain ada SDLB, SMPLB, dan non-formal, serta kegiatan lainnya, di mana sekarang ada 70 IBK yang dilayani di sana dengan rentang usia 8 tahun hingga lansia. Lalu selain donasi ke Panti Karya Hepata, kita juga ada penggalangan dana untuk pengembangan pelayanan, di mana
Dana tersebut akan digunakan untuk pengadaan alat musik drum yang digunakan untuk mengiringi lagu kebaktian di ibadah Depok 1, HKBP Depok 1. Total penggalangan dana sendiri kurang lebih sebesar 22 juta rupiah yang akan dimulai pada hari ini 20 Juni 2021 hingga 6 Agustus 2021. Saya mewakili panitia Parheon RH HKBP Depok 1 mengundang teman-teman remaja, Naposo serta orang tua kami untuk dapat mendukung aksi donasi ini baik dalam doa maupun material. Adapun penggalangan dana ini akan kami berikan pada tanggal 7 Agustus 2021 di acara Puncak Parheon. Kami telah menyediakan platform donasi melalui website kami di www.parheonrnhkbpdepok1.com. Bisa Mang Inang dan teman-teman sekalian lihat di presentasi untuk websitenya sendiri sudah bisa diakses, dan kita juga undang untuk berdonasi baik secara transfer, OVO ataupun GoPay, seperti itu. Website ini sendiri telah menyediakan memuat informasi mengenai kegiatan, jadwal pendaftaran kegiatan Parheon, donasi dan juga layanan chat yang dapat diakses oleh jemaat HKBP Depok 1. Situsnya juga dapat kita lihat sendiri langsung di presentasi. Selanjutnya pada hari ini kita akan sama-sama meresmikan Parheon RH HKBP Depok 1 yang akan dibuka oleh Amang Pendeta Uluan, Pendeta Jackson Sirait STH. Kepada Amang Pendeta, kami mohon dengan kasih Amang. Teman-teman panitia. Dengan harapan kepada Tuhan Yesus Kristus, momentum Parheon ini akan membangkitkan semangat remaja Naposo untuk ikut diberdayakan ambil bagian dalam pelayanan di HKBP Depok 1. Maka dengan ini, di dalam iman percaya kepada Tuhan, Parheon Remaja Naposo HKBP Depok 1, saya buka di dalam nama Allah, Bapa, nama anaknya Yesus Kristus dan nama Roh Kudus. Depok 1. Tahu gak sih, kita mau ada kegiatan loh. Kita mau ada Parheon RN HKBP D1. Di Praparheon nanti kita ada lomba futsal dan lomba basket, bulu tangkis, desain logo, dan juga vokal grup. Ada workshop dan juga KKN loh. Jangan cuma nonton, yuk ikut ambil bagian di tiap rangkaiannya. Ikuti jadwalnya di Instagram kita @rhkbp Depok 1 dan nhkbp Depok 1. Sampai bertemu teman-teman. Sekian dari saya, Moliate Horas.
Dameni di batana sumuruk sia salu naroha. Ima mangaramot ya hati do pikiran muna di bagasa Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Ruas ni hurian itu hata nomor minggu di Jabu marhita live streaming nak kita napungu di bagas doloon jalo hamuma tabi siak kami selamat hari Minggu manita sudina. Hatani debata trupuk jamita di minggu ta ima surat na panuahon na tinongos ni Apostel Paulus tuhuria Korin biduonom mamukas yanay sada rodi ayat 10 sonom mahatana takas mata payutihut namangapoi dohami akadonga panghula asa unang magopo pa jalom muna di asini rohani debata ay didokdo ditiki parasia doho hutangihon jala diari haluau doho hurupi nuaing matongon tiki parasian nuaing ma ari haluau ni dang mangaleho pertuktuha kami diagia AHP asa unak kasurahan tohonan nami dina saluhut upatuduho kami diri nami songon akan aposoni debata di bagasak kami ngeto godang di bagasan nakahapor suhon, hasusaan, dohot hagugutan. Di nahona pukul, di natar hurung, di bagasan hagut turon, di halojau, di makarni mata, di parpuasaon, di bagasa katomanon, di bagasa parbinotoan, labas niroha dot habasaron, di bagasa tol di parbadia, di bagasan holong ni roha na sumar pangasi, di bagasan hata hasitongan, di bagasan hagugon ni debata, marhite-hite si jata hati gora di siamun dohot hapirang. Mamolus sian hasangapod dohot haliaon, siya berita na roa dohot berita na dinggan, songon akan na mga liluhon, hape parsitong do. Songon akan na so tinadda, hape na tinadda do. Songon na naing mate, hape na mangulu. Songon akan na binuno, alay dada na mate. Songon akan na marsak, alay toktong do parrohan alas. Songon akan na pugus, alay torop do di pamora. Songon na so paradongan, hape saluhut do di linggom. Ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hatana hinaholongan di bagasa Kristus Yesus. Sude akan aporsea na tarzoide itu sadaulau ima merberita nauli, yaitu untuk tugas tanggung jawab pemberitaan Injil. Alani i bolo dirok si Paulus di surat na di sotu huria Korin nalaus duhok matuhita na madok na mangapoy dohami akadonga pangula. Nomor 8 mah naksaluhut akan aporsea donga pangula doi rekan sekerja yaitu untuk kemuliaan Allah. Laus uduk ni mamuse akan aporsea di pajawoni taksai itorhatop positif mangarespon pajawon ni debata tuaka ulaon tuaka persuruan dohot tu pabohalion na pinasahat ni debata. Respon umum, ketika seseorang dipanggil untuk melakukan satu tugas pelayanan di gereja, ditongani punguan, nang dibagas petahe, na perculu sahali, respon na itoridok do, saya belum sanggup. Dan demikian dari zaman Alkitab kita lihat. Ketika Tuhan memanggil Musa, Musa mengatakan, saya tidak pintar berbicara, unang maaf. Ditiki di jauh si Jeremia di dok takku boto makatai. Sudah kisah-kisah pemanggilan orang-orang atau nabi-nabi di dalam kitab Perjanjian Lama, saat tu pajawon ni sisianna, saat tu pada baru sudah nama dok, dang boy, dang mampu, tak sanggup dopya. Belum ada waktu, tidak ada talenta,
Tetapi ternyata Tuhan tidak memanggil begitu saja. Ketika Tuhan memanggil, dengan serta-merta juga Tuhan memperlengkapi. Tuhan memberikan modal. Laswaksoni do boleh dokot debata. Masih asia mahamu, masih haholongan mahamu. Ala nok perjolo maka holongi hamu. Masih rupa-rupa mahamu, ala nok debatado mangurupi. Lani hamu akamanami do inanami. Di ayat perjolo di so, dangadok kape ala satta madok dang mampu. Ainung nga di leo debata perjolo silol leon. Tabereng madiat sede di dok. Nama ngapoi do hami akado nga pangula. Asa unang magopo paljalo muna di asini rohani debata. Nungal tajalo perjolo asini rohani debata. Perjolo pengampunan kita dilayakkan. Dan kemudian berbagai ragam talenta. Bulu tajahai di sada Korin 12 ayat sada 1 ayat 10 sadai. Ada karunia untuk mengajar, ada karunia untuk bernubuat, ada karunia untuk menyembuhkan, ada karunia untuk berbahasa lidah berglosolalia, tetapi ada juga karunia untuk menerjemahkan dan menjelaskan bahasa roh itu. Singkatnya, banyak karunia yang diberikan. Di SID di Hati Indonesia di Doksongonon, sebagai teman-teman sekerja, kami menasihatkan kamu supaya kamu jangan membuat menjadi sia-sia atau jangan sia-siakan kasih karunia Allah yang telah kamu terima. Masing-masing kita diberikan karunia, diberikan talenta. Pertanyaannya, bagaimana respon kita terhadap panggilan Tuhan? Jada rumusna hatani edeta tikina marede pilianidu. Ata ede piliata? Nasana ni lehon mi di pamataku osa gogoki rodis hupasaha. Sian nanay nong nilion ni debatay do habe parhasiangon lau mangarado ti lau pakobasyo merberita nauli titongan ibagas titongan ihuria do na humalia. Atong artani debatay do habe natapake. Karunia-karunia talenta yang diberikan. Gabe uhingok mamulo ti kidihutan na jolo adong do padohan miak nga do panggoreng nga. Takku boto adong do hitam boto ang kunong di pangkarato dang iboto be lapatan di miak nga do panggoreng nga. Belum membuat jabar na jolo amang siap pesta. Ay soong miak maka di jero. Manang minyak goreng nin na hita par depokong. Jadi ayah rumah mang goreng jabar na ibuan na miak nga panggoreng na. Nibuat matabo-tabo na tal-tali ma otik-otik butini met nukuni di pamasuk may tu balangay di gongseng keluar mamiak ni nu keluar miak nai di pamasuk mamusay jagalay miak nga ma panggoreng na. Jadi do hebat ni bedua ngay ni mana hina panggoreng na. Dakpola lujay ba manuhor miak tulapoy na tulang tulapoy na buru. Demikian juga kehidupan manusia, orang Kristen. Sudah diperlengkapi segala hal yang perlu untuk pekerjaan, pemberitaan Injil, dan melakukan hal-hal yang baik di dalam kehidupan. Persoalannya, apakah kita sia-siakan pemberian Allah yang telah kita terima? Jangan sia-siakan anugerah pemberian Allah kepadamu. Satu kenai lanti hotam panitia. Pesta Gotilon atau tahun pemberdayaan di HKBP. Boydodok suku-suku di Hitabuase Komar Pesta Gotilon. Pesta Gotilon adalah ungkapan syukur atas karunia yaitu panenan Gotilon yang diberikan Tuhan. Dan sebagai ungkapan syukur atas panen, atas berkat yang melimpah yang diberikan Tuhan, maka orang Kristen HKBP zaman dulu membawa hasil terbaik dari panenannya untuk dipersembahkan ke gereja. Maka mereka membawa padi, membawa butik, membawa pisang, atau
atau apapun buah terbaik dari hasil panenan. Ihuti mai, ibuam matujolo, jala dijakona kamalim mai. Di zaman modern sekarang, karena kita bukan hidup di daerah agraria, di daerah pertanian, setiap hari adong do binoto na panen. Adong dona setiap minggu, adong dona setiap bulan. Alani sebagai terjemahan dari Pesta Gotilon itu mengingatkan kita akan hasil terbaik dari hasil panenan kita. Patut pautama Pesta Gotiloni. Ganut tahun, paingotok kita di balga ni pasu-pasu naung ni leon ni debata. Marhiteima pasahatotai asa perhaseangon ni perhalado pahebakon pakubasion di tonga-tonga ni Huria, secara khusus di Huriata di HKBP Depok Sada. Alai lebih khusus maulauta apalah di periode on, saat tu tahun 2027 non. Alanunga ditotoponi di Rapok Huria, ima RIPP, lau patu pahon renovasi gedung gereja. Totu belum renovasi gedung gereja orang motik nanonolodo meresap 5M. Belum yang bagak bainot tasbih marlantai 2 non jala dituru baik na parkir manang dia manor rancangan ni arsitek akan amalo siar ruas ni Huriata. Nah, do mutusima naeng mata bungot tay ngadong marsa M noeng di deposit ni Huriata lau tu pembangunan. Bolobo ini di tahun non dapok tamu sesa M. Tahun na naeng ro dapok ta 5M dan seterusnya. Asa uneang di tahun 2024 pukaut tama manang launching magwaras on ledok ni naposo bulung nakin imama muka renovasi ni gedung gerejata. Asa tu tahun 2027 lau marolopolo mahita disi ulang tahun emas jubileum 50 tahun ima Huriata HKBP Depok Sada. Ido tujuanna asa saita cicil, jalado mutusipe mauliate debata, ay waro sabil mardalan. Edang nok kapusohak kita na baru penatuari dope tu pengembangan pospel arko. Pinujima debata, barita siapa ditata Simamora na sermon narehai hampir mencapai 720 juta hasil na di arko. Dewa benot tamu saya disolo ja, tapatu pa mga non Pesta Gotilonon ima satu ngatau tujolo merdala terus ima maraton. Marhitia live streaming kelompok per kelompok. Mulai sa kelompok sada tu kelompok 12. Dan juga kategori perempuan, kategori ama, songoni remaja naposo ngadi desain nasida acara nasida khusus. Naksikola minggu pe songoni. Sedia modal tatu sirak pola modal, holang karunia na leon ni debataido. Di kelompok itu tentu ada yang punya karunia talenta menjadi MC. Dari kelompok itu sendiri yang menjadi MC. Di kelompok itu tentu Tuhan ada karuniakan suara-suara emas akaparede. Sian ina sian amado naposo bulung. Nasida do pakion na gabi parede. Holak kopi do tes manis. Jalabolo redelas rohani punguani patu palapet. Ba otak nido bainonna. Adong do bisa dan lain otabu siya lapet ima lamfet. Bolo lapet kan na tak biasa, bolo lamfet na fulut imanatong. Anggoy dos rini rohani aka kelompok-kelompok ima. Setelahnya apa yang menjadi biaya? Peralatan tangadong, multimedia tak adong, tim broadcast pengajagwa ka anak kota naposo bulungon, itu yang kita pakai. Masih sedia honon nihita panitia, parkibot nama, jawot damay, sedia mengkosna sahaliro. Boleh ro ongkosna 10 juta do tayo sahaliro, ongkos di parkibot, 10 juta tok sahaliro main. Iro tayo? Ngalay nguru akay nata. Holat contoh majoy. Ia na holang 300,000, 500,000 pe, ima ongkos na sahaliro. Alay tahirin maparkelompoki, sudah mulai danak sekolah minggu sahat tulan sia, sudah mangirip sumbangan na donasinya. Ima tu rekening nauk pinatu panitia. 10.000 mamuka sia danak sekolah minggu, bolo 4.500 ruas ni Huriata, 10.000 hali 4.500, semua ikut merasa memiliki gereja, danak pe mangaleon akapelianna
na tua-tua pe boy mamarolo-polo marlas ni roha. Alay na kolang ruas di son. Akala leta na di Dubai pe, do na di Cairo, songoni na di Perth, dohot akka di Shanghai, di kota-kota na asing natatanda, na sida pe boy manongos akka pilianda. Gabi sudema manupahi ulaw na dengkani, memberikan talenta masing-masing. Dan selanjutnya kita sadar ini masa-masa COVID, dan HKBP atau Depok ini telah masuk zona merah. Alani ima sepakat maduk panitia, itap ni 50 halak guna gumodang na hadir anggo di gedung serbaguna. Atok sadia do paiti huton, siap bagas nabi masudena, alay pangiduan niyan, sudema ruas ni huriata HKBP Depok Sada, doho ale-alena na adong di distrik Debos Kapon, doho di distrik Nasing, manoton doho paiti huton. Songonima margati-gati. Jala di puncak na di tanggal 30 Oktober, holang marede na mahita di si Marolopolop, manortor liat kita di somadok mauliate itu di bata, holang marhiti piliat taiman non, doho buladok tartor-torhon, di sonadok kubuat Tuhan yang nahita, perbuini nguluku tapasahat. Di sedia madadabok di puncaki, nung sudeta etong akumulasina, tahirim ma, sa net bersih, boy madapota, imatangyak tatu di bata. Persoalannya, maukah kita memberikan karunia yang diberikan Tuhan kepada kita? Maka yang pertama dari renungan ini, jangan sia-siakan karunia yang diberikan Tuhan kepada kita. Yang kedua, Bapak Ibu Saudara-saudara, panggilan Tuhan itu sering sekali kita respon dengan menunda waktu. Di ayat 2 di dok songonon. Ayat di dok do, ditiki parasia doho hutangi honjala di ari haluau doho hurupi. Nuaeng matongotiki parasian, nuaeng ma ari haluau ni. Sekarang waktunya, jangan tunda-tunda lagi. Kairos, peluang, kesempatan tidak pernah datang dua kali. Alay do boloni ririt sa sahalak mangulaulaon, saya menunda waktu ate. Ngaboy bera amang, ngaboy bera inang calos situan ingon. Unang maju amak pandita, mek do pia kadat danaki. O nauli may. Pinahima ma, dukonese ma, danaki. Nakati pandita nasing, Roma musay nga pinawahinan, inaksiyarunang uluhinan do tarburzuningon. Ay ngay sema biru kuliah kadat danaki, inang ninatong. Apalagi di masa sisonari do amak pandita nami butuh dampingan, buah maka perkembangan remajaon, itu sobinoto doan non aka pengarudian anaro. Jadi ikut pendampingan melekat dua wamak pandita inatong batoema. Sohot ma, duk sohot. Namaraha sohot tapi dana na dua inang nawi berat. Imada, alani repotnya lahon na karejo tu ngasiru roha, mamareso jabuna si patau lu dorawa mang. Apalagi nga baru sorak pahopu si anak senomor 2. Erak pos roha di pangurupi. Gabe madongani pahopu ma. Daksanga do pe magodak pahopu. Baydo. Itu hanya satu contoh. Sering sekali kita menunda-nunda hal yang baik, alay na kebatna, bolo mangulahon rimas, tuk subuh ita tunda. Holang robot ini tok tariluilu kan natahaholongi, namaruahon na. Alcitia dorohaku di bana kaksiahay na, waharwa, idok kita na sa opu na sohase, ngay di mana, sa huribat juga benay, torin na do. Tak pola di dok, toy mak tapau bu majori masta, tapay ima majo, adong dua tiki. Seolah-olah untuk membalaskan yang demikian, seolah-olah tidak ada lagi waktu. Tetapi sering sekali kita menunda untuk hal yang baik, seolah-olah masih sangat banyak waktu. Alaiko pasuharot tadi songon akan aposo ni debata kita. Bolo itermuruk kita acir rohatai bain na asing, ikombulat do kita mertangyak tumatangis matu debata, taima majo gajang nedik kina. Alai holang adongnya jojo, horas bu marpungu poparan ni dopu, buah harwa. Asa songon naung dalata merseda, naik paturiota ma, holak tabak namek di huta, holang asarong do tarsura isi silsila, jala dalata merpungulau martangiang, ate nalau borat, bina mahita, bicambangulu generasi tasonari.
Anggoi rai torhato patok mataruk, tole tutubah, edang binoto partikianon, apalagi alani COVID on. COVID justru menjadi alasan bagi kita melakukan segala hal yang baik dengan secepatnya. Jangan malah menunda. Kudang-kudang yang kaulau nadenggan, tertunda baik COVID on. Unang majomar live streaming, COVID nuaing. Justru karena COVID kita harus live streaming, karena apa? Mengumpulkan banyak orang tidak ada peluang lagi. Tapi dengan live streaming kita hanya mengumpulkan sedikit orang. Melakukan itu kegiatan-kegiatan seni untuk menggugah hati jemaat kita memberikan persembahan atau donasinya. Mulai temen aposo bulung, momentum parheheon ini biarlah juga dipakai untuk melakukan segala hal yang baik. Di satu sisi Naposo Bulung ketinggalan dari orang tua kita. Penelaahan Alkitab yang tatap muka justru yang pertama lansia, malu jadi Naposo. Naposo alasannya takut PA karena COVID. Opung kita, lansia, mereka tatap muka. Justru karena COVID, kami mau penelaahan Alkitab. Tapi yang anehnya, takut COVID di gereja, nggak takut COVID di tongkrongan. Apa iki? Maka momentum ini harus dipakai juga menyemangati teman-teman Naposo yang lain. Dan biarlah momentum ini seperti yang saya katakan kepada ketuanya, supaya dikembangkan pemberdayaan Naposo kita. Ada 600 jiwa Naposo kita kurang lebih. Tetapi yang aktif di sini hanya 50 orang ya, Mang Ketua ya. Maka saya minta kemarin dibuat sistem selnya. Kalau ada pengurus Naposo di sini, biarlah juga ada koordinasi tiap-tiap kelompok atau tiap-tiap week. Maka ada pengurus-pengurus tiap-tiap kelompok. Untuk tahun depan saya pikir ini harus kita aktualisasikan. Maka tahun depan kita buatlah dulu parheheon itu dengan sistemnya yang tradisional, kita padu dengan yang modern. Wasa haru atabajo luba manortor antar week. Sembari kita mengingat budaya Batak kita, sembari kita mencintai HKBP kita, tetapi juga sembari ada kegiatan bersama pemberdayaan. Dan itu juga yang mau kita lakukan dalam live streaming kita. Di Wake sudah ada kegiatan bersama, ada kontak, ada saling mengingatkan. Jadi multi efek dari semua kegiatan itu ada. Biarlah nanti kalau dibuat di sini ceramah atau apa segala macam, itu hanya langkah pertama, itu hanya lonceng untuk berlari ke depan. Masih sangat banyak yang harus kita kejar. Atong di dia makan apa sotan yang merminggu. Jawaban na paling umum nuain online do hami ang paditain na. Aleka na dua pesa gudang do mandok so na so hui dia mang. Enggo hami atong ang padita online do hami ni mana. Dan kami harap tantangan kepada Naposo dikasih karunia kalian lebih pintar itu memakai gadget dan sistem IT yang sekarang. Kenapa itu juga tidak dipakai membangun jaringan, mendiskusikan banyak hal di dalam komunitas remaja Naposo Bulung, supaya remaja Naposo Bulung itu jangan hanya terlena dengan main mobilah atau guardi, mobil legend dong, mobil legend atau permainan-permainan games yang lain. Jadi coba kita diskusikan bagaimana gereja ke depan dengan cara yang lebih ringan mungkin. Maka momentumnya sekarang, jangan kita tunggu-tunggu lagi. Selanjutnya Bapak Ibu, jangan menjadi batu sandungan. Itu teladan yang diberikan oleh Rasul Paulus. Saya mah holat tahun 70-an, 1 tahun 80-an, adok stiker di mobil. Hidupku di tangan Tuhan ini kan, alai lomona belok kiri belok kanan. Itu batu sandungan. Aung ko pinangiri dia katikina perpujian on, dipakai hadok warna bandul, alai mangalo ka hukum. Kebetulan 2 minggu nasal purak do hami do amang ketua Dewan Diakoniata somak kubasi ang namoding ruas ni Uriata Bursinaga. Laos jamita mau bolang mabigi akadongan nami pemuda bangsa Batak. Dohot FBI do Guarra Forum Batak intelektual. Ay dibuat na sila kami mga luarus hati kain. Habi belga-belga silang na mamandudala noon.
ama bainarsa bialahon, indahami di mobili. Maka ketika kita memakai simbol-simbol agama, jangan itu menjadi batu sandungan, atau jangan itu kita pakai untuk mengugapi jolma, mengintimidasi orang, sarupa dengan di baribaan. Memakai simbol agama, mengintimidasi orang lain, itu adalah tindakan premanisme, bukan tindakan ibadah orang yang beragama. Alani unak pertuktua kita di nasaluhut, ikut toktong di bagasan serep niroha, baru manahan di saluhutna. Unang gabe itormadele bolo ropet delean, alai unang lupa daratan bolo dipuji. Itu teladan Nabi Nabi si Paulus di song. Songonido di hamuan no panitia nami ate, unang itormadele hamu. Ayahat tong di masa ni COVID panition, tong mabay target sa buluin na, so tong itorgali, katuan namin do sudi panitia, dan tidak reaktif. Itu di sini Paulus tidak reaktif, ketika dicaci dia tidak mencaci, tetapi dia berdoa terus. Alai fokus tu sada tujuan, merlojong lau patupahon akka ulaun nauli. Karena itu Tuhan memberikan tugas tanggung jawab kepada kita. Mari kita jawab seperti jawaban Paulus dan kesaksiannya di Filipi 4 ayat 13 yang mengatakan, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Selamat makubasi Tuhamu kapanitia gotilon, dohot tahun pemberdayaan. Ay mamukasiano sonari, Juni, 1 Oktober, 1 tahun ulau ni, saya dipergugui di Batamaham. Songoni matu sudah ruas, di pasu-pasu di Batama hita, dia kapasu-pasu nang nilon nai, tafar hasyang may holat tulaw na denggan lau pasangap debata. Selamat berkarya adik-adik kami Naposo. Biarlah khotbah yang saya sampaikan, tantangan di depan, itu malah menambah motivasi kita, menunjukkan karya, karena Tuhan memberikan hikmat bagi kita melakukan hal-hal yang baik, sehingga buah daripada parheheon itu nanti boleh betul-betul menjadi berkat bagi Hepata, berkat bagi gereja kita, dan berkat bagi teman-teman Naposo yang lain. Di pasu-pasu ma nangaka parhalado, lam gudak tantanga tuhita akasitua do parhalado tuzulo, alai bolo songon Apostel Paulus do hita isom mangarado itulaw ni posrohata, say napatawon ni debatalo hita, mangula kaulaw na denggani. Tuhata ma mamasu-masu hita, amen martangyang mahita. Mauliate Tuhan di hatam, marguguy ho kami maraduti, pajoom mo mangaraduti ulaon marbarita nauli, di tonga-tonga ni tantangan ni Portibi si Sonari, di hamajuan, nabuoy mabuat torop jolma lamdaw siya kaporsyaon, ala patujulohon akka parbinotoan do utohutok na, gabe akka hatam ali Tuhan, dianggap na diba songot turi-turian, atong di tonga-tonga ni matabay mabisu di kami marhititol di perbadia lau patorako katam, do patuduhon haporsyaon namin di tonga-tonga ni hamaolon apalagi ala ni COVID sa pulusyaon. Aleja huba na usob bahami di bagasa Jesus, bohali maganong ruas ni Huriam, pasu-pasu perdagingo do partodion, mangaraduti na sa ulaw tanggung jawab na sa minggu tujulon. Pasu-pasu maganong ripe, pasu-pasu kayanakon na pinasahat mo tuhami, pasu-pasu kaulaon, pasu-pasu ng usaha na maragam, asa majadi na niulan ni tangan nami rakdo akarwas, jalaboy parsaulihonon nami di panggulmiton ni ngulu nami. Pasu-pasu mahuriam HKBP Depok sana. Pasu-pasu akapangulana, situana do akapaditana li Tuhan, asa tok-tok sadahami, margugo mangaraduti akaulaw ni, nakpe soson rongom di julo nami, akatantangan doot hamaolon. Alay mardongat toko, saya natarpatupahami do ulaw na dengkani. Ali Tuhan nami mauliate madiasi ni Roham. Pauzahon nami mapanitia pesta gotilo do tau pemberdayaan di taono di HKBP Depok sada. Wapor say kami horo na majudo mamilit na sida. Ala nila soma mabuhali do patauhon. Mangaraduti ulaw na denggani. Asa marture jala majadi ulaw ni. Ngabibuya le Tuhan tarul pasu-pasu huriam HKBP Depok sada.
Saya jari hami merhiti sudi ulau ni tok-tok pasangapon guar mula badiay. Songonima nang dipangurus ni remaja na poso HKBP Depok Sada. Dinaong di patomutomu na sida aka program na sida. Lau pahehehon roha. Pahehehon haporsiaw ni remaja na poso. Jala lau pada sipo parsauran na sida tujulo. Di patupa pesta parheheo do rangkaian kegiatan na domutusi. Dongani pasu-pasu maka na posomi. Masih beta-betaan, asalam tutorop na akan naposo, marpungu dok marsaur di tonga-tonga ni huriamon. Ali cahuba na usob bahami, upasahat tami matuho, danak nauk pinilihommu, ni pasu-pasu homu ali Tuhan, tu keluarga ni amanami Haryanto sagala do inang boru manhalu, ima sadadak danak boru. Do di keluarga ni amanami putra siani par inang boru simajutak, dak danak boru, pasu-pasu madat danak na dua sibur magodang di bagasakko. Jala perbisuhin atau rasna, pagodang-godang yanakon nasida. Saka perbogason ni anak dohot buru ni huriam. Andreas Haryanja, dohot Ivo Alnora buru tauruk. Songoni Siloam Sapalapakpahan, dohot Elizabeth Margaret buru sinaka. Hodo ale Tuhan, nama muka parsaripioni. Jala hodo naung. Patupahon na sida marsitaddan, alani laos homa pahoto dok mamasu-masu parsaripion na sida. Asa gabi parsaripion na badia, gabi pasu-pasu tuaka si solhot dok keluarga besar na nang dihajol maon. Laos leo mabuhal lidaging dok tol di nasida di parsaripion na tujulu, huhut pasikop holong nirohan na sida. Barhite na palumehon anak dohop buru musena. Dia ka persiapan na sida, lao majalo pasu-pasu perbagasus siako, do pangaradio dia ka adat na mangihupe, say duhu mahole Tuhan madongani mamasu-masu keluarga asa marture saluhudna. Mauliate manang di parsaran nami, di ruas na tamba di tonga-tonga nami, keluarganya manami Edward juara simangusong do Larisma boru simatupang. Say pasu-pasu manasida le Tuhan, gabi pasu-pasu di parsauran di Huriah KP Depok Sadon, laos pasu-pasu Huriam. Gabi haboran ni pasu-pasu tu keluarga na baruan. Ujako kami gabi ruas nagok nang keluarga ni nanami. Nyonya si majutak boru marpaung rapdo dua dana nasida. Pargugui pasu-pasu manasida di parsauran nami di tonga-tonga ni Huriamon. Songonima akaulaon, pakubasion, nasohagwara kami marsada-sada di Huriam HKBP Depok Sada. Homadongan nami patupahoni hobar tulomoni roham. Aliamang nabasa, torop ruas ni Huriam na marsahit. Bolo sohagwara kami pimarsada-sada, tungasi maroham. Homa manopot, homa dauni, pahisarkon na sida le Tuhan marsada-sada, marhiti na masu-masu akaubat, si pangano sinumon, naktangan niya kanaposom dokter do sudeti medisna, asa hisara ka na marsahiti, mulak tunggul si gano pari. Parguguya ka keluarga na pature-turehon, asa marsihoho di aporsiaon, jala marlas ni roha di sihirimon, huhut di bagasak kolong na sida, lau pature-turehon akka na marsahiti. Nakakaruas ni Huriam na marlas ni roha pe, na marulang tahun di hari hatu tubuh, soni ulang tahun di parsaripeon. Say parrohay maganu mamilangi hari ning uluna, asa dapotan roha na bisuk. Pasu-pasu manasida madala ni ari ning ulu, asalam ramos parwinadenggan di parbuihon nasida. Parmingguon ni halak Kristen di Saldo Indonesia ope topo majala pasu-pasu. Jala Huriam, mamuka sian hatopan, sahat tu Huriam marsada-sada pe, say homa na mangurupi do manguluhon. Bangso do negara nami pe hupasahat kami matuho, asa uluhonom wale Tuhan, marhite na mga leotod di na mabiyar mida Jakuba, tusudia paratur negara nami, niuluhon ni presiden nami, asa sitong uhum do tatigora di pajongjong di tonga di bangsoon. Pinuji magwarmo, atok sahat di homa daging do to dinay mga raduti nasa ulaw na denggan, sa minggu tujoloon, sesa kadusa nami, asa tamahan majalo pasu-pasum. Alto ngaletuhan nami, nang dia katangyang na sutar pajujur pe, pasiko may saluhut, jalaleo may dihami, polan alanyasi do tolong ni roham, ibagasa Kristus Jesus Tuhan syoko pami. Amin.
Siap pasu-pasu ni dibata, nata jalo tapasaha mapiliat tanah dumingkan maredi kita. Luas ni Tuhata nahi naholonga di bagasa Kristus sahab maitat wacara pelantikan panitia pesta gutilo do tau pemberdayaan HKBP Depok Sada Resort Depok. Taparata teho di acara tai taralat otik dung maredi hitan non di surat di si rotuzula ke panitia alai ditiki di caha homma surat keputusan ini lampiranna ditiki di jua kaguar-guar dujulo ma ketua sekretaris bendahara songoni aka koordinator manang aka ketua seksi jala sudi anggota jongjong ma di inganan nabi alani protokol kesehatan songoni ma pinabotoho tuita atong maredi kita bukwede pituratus sablalu holan sa ayat matedeo na yasada.
ruas ni Tuhata lah hinaholongan di bagasan gori Tuhata Jesus Kristus. Di parminggota sa dario paujahom manang lantihon. Panitia pesta gotilo do tau pemberdayaan HKBP Depok Sada. Do mutusi tabigima di jahahon surat haputusan pengangkatan ni Nasida. Surat keputusan nomor 056 garis miring 0202 garis miring 280401 garis miring 6 garis miring 2021. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok yang berkedudukan di Jalan Cendrawasih Raya nomor 1 sampai 3 Depok Jaya, Kota Depok, Jawa Barat, menimbang 1. Ketetapan Rencana Induk Pengembangan Pelayanan atau RIPP HKBP Depok 1 yang menetapkan tahun 2024 melakukan renovasi gedung gereja. 2. Perlunya biaya renovasi gedung gereja. Mengingat 1. Hasil rapat Majelis Tahbisan HKBP Depok 1 tanggal 4, 10 dan 11 Juni 2021. 2. Aturan dan Peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga memutuskan menetapkan nama-nama yang tersebut dalam lampiran surat keputusan ini sebagai panitia pesta Gotilon dan tahun pemberdayaan HKBP Depok 1 tahun 2021 dengan ketentuan tugas sebagai berikut. 1. Melaksanakan tugas pelayanan sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga. 2. Melaksanakan kegiatan pesta Gotilon untuk mencari dana, menopang dana pelayanan dan pembangunan 2024. Ketiga, memberdayakan seluruh jemaat agar ikut berperan serta menopang pelayanan di HKBP Depok 1. 4. Melaksanakan puncak acara pesta perayaan Gotilon dan pemberdayaan pada tanggal 30 Oktober tahun 2021. 5. Melakukan koordinasi dengan seluruh perhalado dan pengurus kategorial, pertanyaan kelompok pelayanan demi suksesnya kegiatan yang dimaksud. 6. Bertanggung jawab kepada pimpinan jemaat. 7. Surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkan pada hari ini Minggu 20 Juni 2021 sampai dengan selesainya pelaksanaan pesta pada bulan Oktober tahun 2021. Demikian surat keputusan ini dibuat bila mana ternyata di kemudian hari ada terdapat kekeliruan di dalam surat keputusan ini, maka akan ditinjau kembali dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada hari Minggu tanggal 20 Juni 2021, Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait STH, ditandatangani. Lampiran surat keputusan nomor 056, 0202, 280401, 6/2021 tentang Panitia Pesta Gotilon dan tahun pemberdayaan HKBP Depok 1 Resort Depok. Penasihat Pendeta Jackson Sirait STH selaku Pendeta Resort. Ketua Situa Ridwan Huta Barat. Wakil Ketua Frankie Samosir. Sekretaris Istok Sialagan. Wakil Sekretaris Situa Pasu Aritona. Bendahara Charles Simanjuntak. Wakil Bendahara Situa Z.A. Sidauruk. Bidang acara Situa Sahat Limbo. Bidang perlengkapan dan dekorasi Situa Kani MS Pardede. Bidang dana Situa S.
Simorangkir. Bidang broadcasting dan publikasi, Rizal Siaturi. Bidang konsumsi, Nyonya Situa M. Simatupang, Boru Napitupulu. Los di jahau ma akang anggota naing, jong-jong dinganan Nabi. Bidang humas dan keamanan, Amang Edi Pardede. Bidang acara, anggota Situa B. Lumbanggaul. Situa B. Raja Guguk. Anggota bidang acara mewakili kategorial sekolah minggu, Hisar Sinurat. Kategorial remaja, Ricardo Manalu. Naposo Bulung, Daniel Lubaturuan. Parupuan, Nyonya Situa M. Simatupang, Boru Napitupulu. Kategorial ama, Ronald Simanukalit. Kategorial lansia, Situa P. Hutahayan. Anggota bidang acara yang mewakili kelompok pertangyangan. Kelompok Galilea, Nyonya Situa P. Sinurat Boru Papahan. Kelompok Philadelphia, Nyonya W. Gultom, Boru Pasaribu. Kelompok Antioquia, Robert Pasaribu, Julpen Gultom. Kelompok Kolose, Nyonya L. Simorakir, Boru Siletonga. Kelompok Jordan, Nyonya Situa S. Sinambela, Boru Hutahayan. Kelompok Kapernaum, Nyonya Situa D. Pangeribuan, Boru Tapunan. Kelompok Laodikia, Yeri Sihombing, Rumondang Bulan, Boru Tobing. Kelompok Judea, Esiria, Boru Simbolon. Kelompok Efesius, Albert Manalu. Kelompok Getsemane, Hasben Hutapea, Riado Boru Tambunan. Kelompok Jericho, Anna Boru Marpahum. Kelompok Bethlehem, Nyonya Ergultom, Yanti Boru Sitorus. Bidang perlengkapan dan dekorasi, Martua Erison Sinaga, Lambas Simatupang, Jeffrey Berton Sihaan, Lincoln Asido Halomuan Sitopul, Linggom Aritonang, Goklas Pangihutan Gultom, Ambo Putra Wahyu Rumah Horbo, Christian Perlinggoman Siagian, Hisar Christian Simarmata, Ferdinand Marpau. Anggota bidang dana, Landas Aritonang, Hasan Lumban Gaul, Hotman Bakara, Gilbert Samosir. Koordinator bidang dana dari kelompok pertangyangan, kelompok Galilea, Situa P. Sinurat, kelompok Philadelphia, Situa BB Gultom, kelompok Antioquia, Situa M. Sianipar, kelompok Kolose, Situa B. Sihombing, kelompok Jordan, Situa H. Boru Nenggolan, kelompok Kapernaum, Situa D. Boru Sitorus, kelompok Laodikia, Situa N. Boru Damanik, kelompok Judea, Situa FT Boru Tampu Bolon, kelompok Efesius, Situa RM Napitupulu, kelompok Getsemane, Situa D. Nababan, kelompok Jericho, Situa P. Manalu, kelompok Bethlehem, Situa W. Sidabalo. Bidang broadcasting dan publikasi, anggota Herwin Gultom, Daniel Manurung, Demak Pasaribu, Judika Gultom, dan tim multimedia HKBP Depok 1. Bidang konsumsi, anggota Nyonya Situa JP Siregar Boru Simarmata, Nyonya Situa S. Simorangkir Boru Sihaan, Nyonya Situa R. Simanjuntak Boru Manulang, Nyonya Situa R. Sihaan Boru Panjaitan, Nyonya Situa RT Purba Boru Hutahayan, Nyonya Situa MC Tinjak Boru Siregar. Demikian kami bacakan. Aka guarna jahahoni, jong-jong mahita di ngalat tabi. Silakan berdiri, Bapak Ibu yang dibacakan namanya. Hamuna kadongan panitia pesta gotilon do tau pemberdayaan HKB Depok Sada.
nunga dibigi hamu surat haputusan taringot tu pengangkatan, doho ulau siraduta muna di huriata. Sialani, dia dopan itu hata do ruas na pengulison, na manukum mau noaeng di hamu. Na perjolo, naradiru hamu lantihon gabi panitia pesta gutilo do tau pemberdayaan HKBP Depok Sada, na patuluhon, na paduahon, naradiru rohamu na mangaraduti na saulaon na pinasahat ni huriata tu hamu, songon na diaturan do paraturan ni HKBP, molo na oksadaro hamu na manguloy sa luhut nai, takasma alusiham. Atong di hamuna akadongan na pinilit ni Tuhata marhubas, gabi panitia pesta gutilon do tahun pemberdayaan di HKBP Depok Sadon. Di bagasan guar ni debata ama, do guar anak na Tuhan Yesus Kristus, do guar ito di perbadia, hubabakik mahamu marhubas mangararuti nasa ulaon na pinasahat ni Tuhata Tuhamu. Saya dipatau, jala dipargugui Tuhata mahamu mangararuti nasa ulaon, na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata, jala taruli pasu-pasu, sadok ruas ni Tuhata. Amin. Martangyang magita. Ali debata jahuba na usobahami di bagasan Yesus Kristus Raja jala uluni hurieng. Mauliate sobahonon nami tuho Tuhan dia sini roham toktong padimu-dimu kuriam. Marhite na mga riurit, dohot pahoton, akan aposo na burzu na ulo mga radoti ulaw pakobasyon, lau pahebako na kaulau na denggan dito nga ni huriang. Takas di hudahami sa darion na pinabakit mo dongan nami, panitia pesta gutilon, do tau pemberdayaan di HKBP Depok Sadaw, ato nga lakodo na majodot na mamilit na sida Tuhan, say patau, bohali, jala urupi mana sida mga radoti na sa ulaw ni, asa ramos perbuena gabe pasu-pasu di huriamon. Jala say pasu-pasu masudi ruas ni huria, asa dijakon na sida kana posomom mangula, gabe saurdot kami mangulahon akaw laon na dengkani. Atong say homa madongani panitia na pinahot musonari, sahat ron na paujukon ulaon na sida tu bulan Oktoberon, asa marture sa luhut na ulaon, do mutulomo ni roham. Say dongani, pasu-pasu manasida, hola di bagasan guaranakmu, Yesus Kristus Tuhan syokop pami. Amin. Hamuna ruas ni huriata, tajakom manasida marhubas di tonga-tongata, jala tatangyakom manasida, asa margugo, mangaraduti sudi ulauni. Marede mahita. Diki maredia sada, kue mamula akahala ama, undul makadongan nadeba. Jehovah mangurumi di sinulani, Dinekon kusiro, Dikan diki, nang besi makagandu, hapus yehauni. Repita jom-jom. Jamot okong Tuhan, wajah bumi. Tapasahak mapiliatan na tapapungotu di bata, martangiang mahita. Ali di bata manami na di banwagijang, odo haroroan ni saluhut silalon na dingkan, doot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masin nilom itu hami pilihan nami tuho. Dari jalom may gabi wap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparhasya kami pilihanon, pati blok karajaumu di tonga-tonga ni huriam duhut di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silalyom itu hami.
Asalam gerigir kami madok mauliate Tuhan. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa datile alia manami na di Banua Gicang. Saya pinarbagia maku armu. Saya ro maharajom. Saya saut malomoni roham di Banua Tongaon. Songon na di Banua Gicang. Liam matu hami sedarion hangul luas siapari. Saya sama dusa nami. Songo panesa nami di dusa ni dongan namar dusa tu hami. Unak kami togio tu panguncunan. Palua mahami sian pangako. Ruas ni Tuhata na hinokop ni Kristus mula mahamu di bagasad dami. Jala-jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Idopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasawar ho madamena tutodim. Amen. Ruas ni Tuhan tanah hinokop ni Kristus sudi perhalado sudi nama kubasi mingguta di bagasa sedarion pasahatot tuhita selamat hari Minggu, selamat bersaksi 1 minggu ke depan. Tuhan tade batama nama masuk-masuk kita selalu na horas madita sudina.